Ӕвзаг цӕуй наций гъӕздугдзийнадӕбӕл. Нӕййес ин исӕфӕн. Ӕвзаг ку фесӕфа, уӕд наци дӕр не хӕццӕ рамӕлуй. Ӕма ачи бон не гаси ихӕс дӕр ӕй не взаг багъӕуай кӕнун. Уой туххӕй ӕрбамбурд ан. Ачи Сардигони Ачи зале. Нӕ зӕрдӕдарӕ ирӕзгӕ фӕлтӕр ке багъӕуай кӕндзӕнцӕ ӕвзаг, ке уомӕн ӕвдесӕн ӕнцӕ абони нӕ минӕвӕрттӕ Ирӕфи районӕй ма Новодигори районӕй иссудӕнцӕ мӕнӕ ӕригон артисттӕ ма син дзӕбӕх рардзӕф кӕнтӕ, не ба фӕннифсгундӕр. Дигори медхон, фиддӕлти къӕсӕр, багъӕуай кодта Дигори кӕддӕр Маммай ӕфсӕдтӕ, лӕгхуар фудголтӕй, аланти знӕгтӕ тӕтӕр-манголтӕй. Ӕстонг уазал, сӕ тухст зинбӕнтти, незти азарӕй уазал лӕгӕтти чи фӕраздзонӕй, бафӕразтонцӕ, е махӕн ӕносмӕ дӕнцӕ. Цӕмӕн ирон, цӕмӕн ӕй уотӕ, сумахмӕ дзорун, о, ме нзӕнхонтӕ, ка феронх кӕна фиддӕлти фарнӕ, е исонибони кӕнуй ӕгадӕ, сӕ кади ном син бӕрзонд исесӕн, Дигори нана, уӕд ин ӕвдесӕн. Хонӕн нӕхе алайнаг, марӕн не взаг хе къохӕй, ходуйнаг малайаг, Дигори взаг не хорхӕй, базӕрондӕй не взаг, прививкӕй бал искодтан, нӕ бӕрни нӕ ниттастан, уруссагау базудтан. Чем помочь тебе не Стал, как будто ты не с нам. Стыд и позор, Дигоран. Минкъий лӕг. Ӕз ма уодзӕн минкъий лӕг, ӕркӕнун гъогӕн кӕрдӕг, фӕсмӕрун зонун нӕ фос, ниссӕрфун ӕскъӕт кӕдзос, ӕркӕнун фустӕн цӕнхӕ, нӕ бӕхӕн раттун зӕнхӕ, нӕ кӕнун кӕркити хъор, нӕ сӕмӕ уадзун чъеу сор, архайун, косун зӕрдӕй, ӕскъуйунцӕ фонс нардӕй, ӕнзтӕй мӕбӕл цӕуй 60, коммӕгӕс биццеу дӕн ӕз. Цардӕй нӕ гъӕубӕсти Зудойти Зудой, ӕз уин ракӕндзӕнӕн ӕ ходӕги кой. Зудӕй никкубурӕй, ӕппун нӕ хусгӕй, ӕма ибӕл еу хузӕ нӕ хуӕстӕй. Идзаг голлагӕ, идзаг къӕсса, уӕддӕр ма гъӕуама фулдӕр фӕххӕсса. Адтӕнцӕ ӕ фурттӕ уосгинтӕ, уӕддӕр скудта бицъинӕг радавти мулкбӕл. Еу хатт ба хӕнӕзи фиййӕуттӕ бадтӕй, Зудой медӕхсӕви уордӕмӕ суадӕй, аболти, уобӕлти, аууӕнтти гъузгӕй, еу далис райвазта ӕхсӕни фустӕй. Арсбӕл ӕвеппайди фӕстӕмӕ цӕугӕй, Уӕллаг гъӕуи сӕрмӕ хӕрхӕмбӕлд фӕцӕй. Ӕстонг сирдавӕгӕн ӕртудта ӕ дус, фуртӕссӕй ӕ рагъӕй ӕрхаудтӕй ӕ фус. Арс бабӕй февналдта комкоммӕ ӕма хӕлай фадгутӕ уайтагъддӕр тудта. Туххӕй фӕййервазтӕй. кодтан лӕвӕрттӕ, ма син нуртӕккӕ сумах радзӕф кӕнтӕ, мах ба син неци лӕвӕрттӕ лӕвар кӕнӕн. Ӕз сувӕллӕнттӕмӕ байгъустон, мӕ зӕрдӕдарӕн, е дзаг ирон хабарати нӕ уодзӕнӕй. Цӕрӕнбон берӕ уӕд. Ансамбль «Уарди». Товарищи фоновая сцена. Курдиаттон уарзон фӕндырдзӕгъдӕг, Уӕрӕсей культури скъолт косӕг, Цӕгат ӕма Хонсар Иристони адӕмон артисткӕ Кокойти Алла. Нӕхе дигорон кизгӕ. Ӕнхус ин кӕнуй фольклорон ансамбль «Сатана» йӕ разамонӕг Джиоты Юля. Нӕ Иристони ӕртӕ къахуӕггӕнгӕ лӕууй ӕртӕ взагебӕл: ирон, дигорон, къудайраг. Цӕмӕн кӕнӕн дехтӕ? Еу тог, еу адӕмихатт ку ан, уӕд нӕ иннӕ музыкалон арфитӕ нуртӕккӕ уӕ размӕ рахӕссӕнцӕ рӕсугъд кизгуттӕ. Ирон, дигорон ӕма къудайраг кизгуттӕ. Ачи зар райгурдӕй, цӕмӕй не взаг ӕма нӕ адӕн ӕрбангом кӕнӕн хеуой туххӕй. Томайти Милана, Шетинати Элита ӕма Бестаути Диана. Ири кизгутти зар. Нур ба идарддӕр. Цума ма радиомикрофон чидӕр ӕндӕр здӕхтӕ дӕр рахаста. Берӕ чумӕ хонхӕй ка рацудӕй, чи дигорон рӕститӕнцӕ. Талингӕ дӕ хӕдзарӕ, ӕнӕ дуӕрттӕ, ӕнӕ рохс. Ка нӕ уарзуй сӕребарӕ, сӕрди хорбон ӕд мӕйрохс. Тар талингӕ дӕ хӕдзарӕ, ӕнӕ дуӕрттӕ, ӕнӕ рохс. Ка нӕ уарзуй сӕребарӕ, сӕрди хорбон ӕд мӕйрохс. Тумбул къохӕй еугур дуртӕ астигӕй чи хуӕрис, кӕмӕн хуӕрис дӕ кӕркунтӕ, цӕмӕннӕ нинной цӕдис? Чи дин кӕнон, о мӕ зӕрдӕ, цӕмӕн кӕнис ду хеваст? Сари хӕццӕ ӕнвӕндӕ, о цӕнӕуӕт ӕнӕмаст. Дессаги а дуйнебӕл кӕй адӕмӕн царддӕттӕг, тар талинги гъезӕмарӕй цард рарветуй ӕхуӕдӕг. Руслан Абалоти йӕ адӕм берӕ ка уарзуй, уомӕн уӕлдай ӕхцӕуӕн фӕууй ӕндӕр адӕмихаттӕй йӕхе ӕвзагбӕл ку сдзорунцӕ, йӕхердигонау уӕд. Ӕнӕмӕнгӕдӕр уотӕй. Уомӕн ачи изӕр ӕвдесӕн Москвай нӕмӕ чи иуазӕг истахтӕй, вегасемӕн дӕр зонгӕ ачи проект фиццаг концерт ку адтӕй, дуккаг концерт алкӕддӕр нӕ фӕззийнадӕ кӕнуй ӕма исуайуй. Базудта дигоронау, иронау дзорун. Мадта зӕгъунцӕ къеретӕ кӕнунмӕ дӕр дессаги дӕсни. Замманай коруйнаг кизгӕ уотӕ зӕгъдзӕнӕн курдиатгун. Хороше Черкесы артистка Яна Лысенко. Добрый вечер, Владикавказ! за такой теплый прием. Я очень люблю Осетию. Я очень счастлива всегда бывать на этой земле. И вы самый потрясающий теплый зритель. Спасибо большое. Сейчас я хочу пригласить на сцену мою коллегу, подругу, лауреата премии телеканала «Девятой волны» Светлану Цкаеву. И вместе с ней мы исполним нашу совместную композицию, которая называется «Ищу тебя». Спасибо! Светлана Цкаева! Нӕ Яна Лысенко, ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг Катя Светлана. Спасибо! Штырбужник! Спасибо! Эх, амонд, амондчӕй, алли адӕймаг дӕр бӕллуй амондмӕ. Мӕнӕ нуртӕккӕ чискъупдзагмӕ бакӕсдзӕнайтӕ, дӕр амондмӕ бӕлгутӕ нцӕ, цӕветтонгӕ лӕхъуӕни зӕрдӕмӕ цӕуй кизгӕ. Кизгӕ ба еу минкъий рабадгӕ гомауӕй ӕма ин ком нӕ дӕттуй, ӕма ин лӕхъуӕн гъӕлст бакодта, газетти ин равардта. Игъосунгӕнуйнаг молодая, красивая, ищет там для создания семьи. Еуӕхӕн меуӕ бакодта ӕма имӕ уосгур фӕззиндтӕй. Цӕхӕн уосгурӕй, уой ба нуртӕккӕ уӕхӕдтӕ фӕййиндзинайтӕ. Сценӕбӕл паддзахадон Дигорон драмон театри артисттӕ, театри разамонӕг Зонетӕй нӕ Уӕрӕсей адӕмон артисткӕ Гергити Абисали кизгӕ Лариса. Спектакль «Амондмӕ бӕлгутӕй». Кабавши, басамакаса. Ян, Хъалабегти Фатимӕ, Бичилти Фатимӕ, нӕ республики сгуыхт артисттӕ Габети Хетӕг ӕмӕ Арсӕгти Астемир. Еуӕхӕн дессаги спектакльтӕ ес Дигорон театри. Табӕфси, стомаккагтӕн. Ныртӕккӕ сценӕмӕ ка рацӕудзӕй, е дӕр берӕ ӕнзти косуй Дигорон паддзахадон Дигорон театри. Сурхдигойраг лӕхъуӕн нӕ Иристони сгуыхт артист Гобети Сослан. Хуарз кизгӕ дӕ хай, Сослан. Нур ба сценӕмӕ хонӕн ӕригон зарӕггӕнӕг, фӕлмӕн рӕвдаугӕ гъӕлӕси хецау Нигкоти Фатими. Нигкоти Фатимӕ, Сӕнгӕргера Фатимӕ. Нуртӕккӕ ба сценӕмӕ хонун а фӕндурдзагъд нӕ рагфидӕлти ӕздӕхтӕй хъӕбӕр гъӕздуг кӕмӕн ӕй, Иристони адӕмон артисткӕ, фӕндурдзӕгъдӕг, композитор Золойти Хутъяти Белла. На республике адӕмон артисткӕ Золойти Белла. Ныртӕккӕ уӕ размӕ рацӕудзӕнӕй егасимӕн дӕр уарзонӕй нӕ Иристони Бола Республика Цӕгат Иристони сгуыхт артист Будайчити Сухраб. Саразы нӕхи дигорон сиахс, ӕма мӕмӕ и къох кадӕр телуй. Ачи уститӕй фӕййервӕзӕн нӕбал ес. Радарай! Ай, бадустамар кӕсон, се фӕстӕ. Рацу ардӕм ӕмӕ къӕхтӕй мӕ бон нӕ барай. Мӕ бон цӕмӕн бакӕсун нӕй. Хӕстӕгмӕ мӕ ма ацу. Ага. Ибупрофен, ибуклин, Трахистан, Эрдалан. Фенибут, Илдон, Бенгель. А, чего доктор матка доктор хатри. Хай. Ай, байгуулсатай тилчэраацагыстагур. Ама, ече поликлинике бахун калмадармана мухазария. Алли бонда самажане. Сарабо вено кензанга. Алтада йолдарега чугаканума. Мана окончательно сразу масалакту хеват самана бацал миннайе рата фырфышин канозагын. Ма урусакта зон куражын озагын. Кутзорга зону. Бама руса манатан резу бацал заналма. Ни пуха, ни пера. Царская невеста. Ой, вот тут такая вот. Ой. Шүкір, азман хабар пластиличныйдан. Касай. Хавай. Значит, е Еуна гемендер геризганан набал э. Набал, набал. Фамама касадала хата веска меште зони сотay. Че, цӕмӕй дӕ фӕкӕсон? Чего зоне? Ахсисунан бадамene чухвашиле. Ескот на. Ма водкай да хекорай сардай. Авадра забаходзен. Хаточирай сардадабава. Ма хабар заба. Мама, чутба чутар канунарак балнара хафкама кохама масасмодгама. Чучукечухаводгама. Тегала маммадариау забах махадагер коддон. Способ дуалитери ташравган байгал канотебе машида кахтабадара. Маха гуштеристан ферохай забах фау. Барана, барана. Эскана. Сами ихтабал кутниварта. Оттай калгара канисия чудувалитери. Галата мешти косу. О, Вот кабалай кастамара. я деган даргаттаг. Хабар горит хабар. Хей, Wait, хабар годи кануну иден загон десага. сага. Бачхита бабай калаганца. Эй, я ду сабума. Хускана хаккану манса балсага скутку. Берес бера ба кускана масли. Ма карони кутнецаса ко тегин. Аксари эти топца манна цаго егененда. Кена ба эде. Захарау сада. Да, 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 тупой валенок, агароттар некот фемстай. А, значит, Захара ба пирог с огородом. Ба огородные. Ага, ранда не могу. Да, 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 чикомозахта, федиссак, да федиссак, да Да кадак да федиссак, да хе кюну габара хата, утта зорзана. Баранай, ومي بارن چه да, хей? О, Ха, че, зора. аски хабар маммане чу. Аздалау да масагихти каркитанien олун дуверда. О, Че базахта, хавай. Сагахты туханду кушмедактан или чаттели ма сама хвазладан. Кемарак ахтач хвазат. Цаван, на баба, Вот и тарсурстат. Амадин мана карга карга кудар бада. Вот асабал манаха арба тай. Вот матибадин маладой. Манаха кака проверка канемеле цайер бавады. Села. Майма ма ахер пер котта мая харакрават мама зоре парень. Говорим мама зоре, то, что тебе надо, это тут. ما كنت باري ما خصنا ما كنت باري كسايبا انا افكار هاي تعلمنا ما تختلف إصابة كان هاي السنة. Памяти Ассен. Спасибо огромное. Куда это? Доктором Бомберова тасты. Ема еота игъалдзӕгӕй нӕ концерт идарддӕр кӕнӕн. Нӕ иннӕ рӕсугъд кизгӕ нуртӕккӕ ба и рӕсугъд зарӕй ка барӕвдаудзӕнӕй, е ба ӕй устур къохӕмдзӕгъди хӕццӕ. Нуртӕккӕ уӕ размӕ рацӕудзӕнӕй Зӕнгиати Мадинӕ. Зӕнгиати Мадинӕ. Мадинӕ дӕр низзардта дигоронау. Цӕрӕнбон берӕ, Мадинӕ. Сценӕ уарзуй ӕригон ӕма курдиатгун адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хеуонӕй еуӕй нуртӕккӕ сценӕмӕ ка рахезӕй, е курдиатгун рӕсугъд лӕхъуӕн, дессаги фӕндурдзӕгъдӕг. Уалити Альберт. фӕндтӕ мӕ дӕ къохи бафтуйӕнтӕ, дӕ цӕрӕнбонти. Кӕцӕй фелвасунцӕ, кӕцӕй? Кӕми бабӕй ӕнцӕ? Нӕма фӕррӕуӕгдӕр ӕнцӕ уосонкитӕ? Мӕнӕн хо, хананан банарӕуӕгдӕр кӕнунцӕ. Фегъӕунцӕ тауӕчкитӕ. Ой, Мах ба нӕ музыкалон программӕй дарддӕр хӕртон кӕнӕн ӕма сценӕмӕ хонӕн Цӕгат Иристони адӕмон артисткӕ Хадыхъаты Алла. Ӕма еунӕгӕй нӕ уодзӕнӕй. Йӕ рӕсугъд фӕндурдзагъдӕй йӕм барӕсугъд кодта йӕ зар нӕ республики адӕмон артисткӕ Золойти Белла. Чехалодзӕнӕй, Алла ке уодзӕнӕй. бакӕнон? Нӕ уарзон Белла Золоева. Белла, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд! Хуыцауы раарфӕ кӕнӕд кизгуттӕ. О цӕрӕнбон берӕ уӕд! Абони бон ка рбацудӕй, уони цӕрӕнбон берӕ уӕд! Уогӕ ба хъаурӕгин адӕмихаттӕн иннети дӕр нӕхердигонау исдзорун кодтан. Уруссаг кизгӕ Янун дессаги хуарз рауадӕй, дигоронау ку зардта. Нуртӕккӕ ба Одесси бафтаудзӕй сценӕмӕ ка рахездзӕнцӕ хечадӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ сау гъостӕ хонунцӕ дигорӕнтти. Азӕй нур дӕр нӕма балӕдӕрдтӕн цӕмӕн, фал нуртӕккӕ сценӕмӕ ка рахездзӕй, уомӕн ба ӕрмӕст ӕ гъостӕ нӕ, фал еугурӕй дӕр сау саведӕй. Уомӕн ӕ топдӕрӕвӕджи кӕдзос дигоронӕй, ӕма и ка низзарӕн кодта, е ба кай уй зонис? Нӕхе Мира. Хекелати Мира. Е ба негри дӕр низзарун кодта дигорона. Зарунцӕ Хекелати Мира ӕма Ричард. Семен, Семен, тебе поет везде, молодой Семена прогулял в реке. Ой, Семен, Семен, ты копнул зеленая, Семенова, трава зеленая. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай. Семен, ты мой миленький, базар сухтай своей песенкой. Лай, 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 ла, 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 лай. Самолет летит, и мотор гудит, а мой миленький за рулем сидит. Самолет летит с помидорами, а за ним другой с ухажерами. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай. Егател сарамбондар берот арастара харасук гиматта мацута ачбон карбан буркута хунандар сарамбон берот мачбон эфстама каржи кудварзан манин жакста канун кутнагава саван мана хизарта мабайгосан веч амонтнават. Егател сарамбондар берот. Хекелати Мира ӕма Иристони шӕхтӕй еу Ричард. В связи с тем, что Турция и Россия сняли визовый режим, вот что решили снять паспортный режим. Теперь туда можно попасть со свидетельством о рождении. Ага, его сама-то. РОВД Иравского района переименовали Дегори партизанцы. Давай! 16 года после трехлетних дебатов наконец-то в Иравском районе избран глава и голова. Ира выпускает новые сухарики со вкусом силоса для коров. Баганыдар собака займатта. Дегорская макаронно-супчиковая фабрика выпускает новый супчик. Дик Ланч. Газета Дегора открывает новый глянцевый журнал «Дегорочка» с начинкой «Крестьянки». В селе Хасидон открылся новый парк отдыха имени Таймураза Болоева. Церковь фонтан с пивом Балтика, где плавает сушеная рыба. Ой, русалка нафиг. Мацутинская скорая помощь не лечит ахсавидоном, так как ресурсы исчерпаны. Исчерпан Саидон! Китайские поддельщики добрались и до иравской швейной фабрики. Его самата. Новости культуры. Министр культуры селения Чикала наградила Марину Хутугову званием «Почетный житель села». Звезда в шоке. Они заставят меня работать в швейной фабрике. Марина. Уйгриманда Хуарзонадыма на Эстония адымон артистка Фотография Марии. Артистка Хатыкати Марина. Идарддӕр кӕсӕг. Продается натуральная домашняя арака. Ага. Акция «Купи 100 литров араки и получи в подарок чело с печеньем». Жительница селения Мацаска Зарета Габурхванова попала в книгу рекордов Гиннесса. Она придумала 1000 рецептов использования пластиковой бутылки. Жили-были старик со старухой. И была у них курочка рядом. Снесла курочка яичко. Да. Большое золотое. Марта и подарила она внуку Толику. Так выкупил Цалкосов птичефабрику. Эй, дай. Ай, то, Марта, ай. Военком района отказался брать Секинаевых в армию. Так Бахатыр кӕнтӕ, хестӕрайтӕ лӕдӕрӕнӕй, фал уӕ фӕллад исуаджетӕ, уӕ газеттӕ кӕсун дӕр бафӕуа. Мӕнӕ ами кулисити фӕсте хъӕбӕр берӕ артисттӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ. Фӕндуй сӕ разарун, рацӕгъдун. Ма син еу барӕ раттӕн. Бахатир кӕнтӕ, заретӕ, кафетӕ. Хатир, хатир. Хабар кӕмӕсти газеттӕй ма кӕсун балхӕцӕ. О, фӕстӕдӕр бабӕй мин сӕ ракӕсайтӕ. Нур ба сценӕмӕ хонун Ячи концерти режиссер ӕма ка ӕргъуди кодта, е Илитӕ Ширкинати. Ема Илити дӕр фӕндуй еу зар балӕвар кӕнун, фӕндурӕй ба ин цӕгъдуй е хуӕздӕр ӕрдхуард абони уже фӕйдтан сценӕбӕл Уалити Альберт. Зарӕг хуннуй «Мабал Масай». Уалдзигон хормӕ ӕрдзӕ райгъал ӕй, Тӕходуй уоми метау ниттайӕ. Мӕ еунӕг уарзон, мӕ бон ку нӕ лалуй, мабал Масайӕ. Мабал Масайӕ. What's in the Спасибо. Дегорские программисты сделали новую версию «Одноклассники». Анкласонта. Гости Йоазгута, невидимки Анавилонта. Профиль Махабарта, черный список Менавилонта. Группы Компартии, сообщение Табаписта, вот та Андерчедарта. Дегорские языковеды решили, что буква «Ц» не нужна в дегорском алфавите. Жители Дегора в шоке. Цитатули. Поймал, говорит, золотую рыбку. А вот это Говорит ему, рыбка, что тебе надо, старыч? Любые три желания. 3, 4, 5, 6, 7, Те, говорит, по-русски не говорил и съел ее. Жители Шелерия Гурду переименовали свое село в Дор-Надор. И гимном у них теперь будет Дора-Дора. Уалыты Альберт Даур, Махапа Пойдза. Бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Барана! Порог неба претендует в 2018 году на проведение Олимпиады, а гимном будет Тора-Тора. А Валдана Марбацевой. Вот это Маракаси, кайф от Фирма Nokia выпустила новый сотовый телефон для дегорцев с одной кнопкой. Перезвони мне, пожалуйста. Хамарас! Ехать Дегору. Ректор Теряев пришел на лекцию. После переклички подумал, что ну как Жители селения Тулзгун думали, что их поросят уносит африканская чума. Оказалось, что и жители селений Чикала и Лескен тоже любят шашлык. Олег Кайфаев признан абсолютно золотым. А, это? Ну, а Магаская республика на Лазница. Поэтому ему запретили выезжать из республики. Если данные кетсен Курани Макса. وكسيلة تفوح وما ما نرتك السغزرينة غلا شخيصة وكايرة سوزي سцена ма. Тайсаути Олег. Thank you. ӕрхъардтӕй. Кӕцы гъуддаг саразун ӕнцон на адтӕй. Ма нӕ абони фӕндуй рарфӕ кӕнун нӕ фарсмӕ ка рбалӕудтӕй, ечи адӕмӕн. Уанити Сослан, Арцав, Засети Роберт, Деденкати Виктор Рынок Первомайский, Зангионти Эдик, Хамати бийнонтӕ, Хортити Ростислав. Егашемӕй дӕр Хуцауи саразӕуӕд. Кадӕриддӕр ӕрбацудӕй, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн нин адтӕй уӕвиндӕ. Нур ачи бон кӕд сумах уӕ зӕрдитӕмӕ ести ӕхцӕуӕндзийнадӕ райстайтӕ, е уӕд мах дзӕгъӕли нӕ бахъиамӕт кодтан, амондгун ан. Хуцауи саразӕуӕд. Спасибо. На концерте Ану, Зарета, Кафета, концерт фӕцӕй. Сценӕмӕ нӕмӕ исаккаг кӕнтӕ, уӕхӕн бӕрӕгчи кӕсетӕ. Дигора газеттан кӕсӕн. Дигора газеттӕн рафинсетӕ. Еу хатт ма еу зӕрдӕбӕл ӕфтауӕн кӕнӕн нӕ концерти ка архайдта фольклорон къуар Сатана сӕ разамонӕг Джевоти Люда. Паддзахадон Дигорон театри артисттӕ. Кати Светлана. Абалоти Руслан. Томайти Милана, Бестаути Диана. Никоти Фатима. Валити Альберт. Хекилати Мира ӕма Ричард. Ханити Аскер. Зӕнгиати Мадина. На республике спорта артиста Гобети Сослан. Будайчити Сухраб. Карачи Черкесия республики спорта артистка Яна Лысенко. На республике Адамон артистка Футугати Марина. Золоти Белла. Хайсаути Олег. Махъал, Абхаз ӕма Хонсар Иристони спорта артистка, Цӕгат Иристони адӕмон артистка Хадыхъати Алла. Уӕрӕсей культури косӕг Хонсар ӕма Цӕгат Иристони адӕмон артисткӕ Кокойти Алла. Концерт ка байгъӕлдзӕг кодта, ечи дууӕ дигорон уоси Зарета, Шекънати Найфонти Майя. Кафета на республике спорта артист Арсакты Астик. Концерт амудта, удта мӕнӕ абони загътон, ачи концерти режиссерӕй Цӕгат Иристони ӕскъуӕлхт артисткӕ Шекъинати Элита. Иннӕ амонӕг ачи концерттӕн егашемӕн дӕр зундгонд уарзон мӕхи сӕраппӕлон ӕз дӕр нӕ республики сгуыхт артисткӕ Шекъинати Альбина. Дигори адӕми цӕрӕнбон берӕ ӕвзаг багъӕуай кӕнун гъӕуй. Нуртӕккӕ зонетӕ, ирон ӕвзаг, дигорон ӕвзаг хаст ӕрцудӕнцӕ ЮНЕСКО кайсӕ хуйхечи ӕвзӕгтӕмӕ. Ма махӕн нӕ еугурей ихӕсдӕр ӕй, цӕмӕй не взаг багъӕуай кӕнӕн. Сумахӕн устур арфӕ абони ке рбацудайтӕ, кедӕр амонуй сумахӕн дӕр дигорон ӕвзаг адгин ке, ке уарзетӕ, ке ибӕл фӕсетӕ, ма уӕ цӕрӕнбон берӕ. Еума курдиадӕмӕ уӕ сувӕллӕнттӕмӕ уӕхе ӕвзагӕй дзоретӕ, нӕхе ӕвзагӕй, нӕхе дигорашин заргӕ дӕр кӕнтӕ, цӕмӕй не взаг уронхи ма уа. Егаши цӕрӕнбон дӕр берӕ Хуцауи саразӕ сумахӕн дӕр ӕма уӕ сценӕбӕл чересох артисттӕ уонӕн дӕр.